Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Gawrliryaf-anr Daqbir nae guirdeuv ghaq-euq garkawv mae. Teugar durni, sheuqghae-eu tsawrhaq huiq-eu gar gardzaq garkawv-anr deuv ghaq-eu garkawv mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawnyir 45 hawr-eu 46, yawhuiq 17 yawnyir 45 hawr-eu 46 lafkhoer hawsher. Daqbir Gawrliryaf-anr aernaeq-eu, Ganqyaq ganqma kufni baf-awr, micaer saf-awr ngaq-anr deuvlar-eu laer lar-eu nga la? Aerkhawf, ngar-aq, nawr lmqlmq-eu Irsaqleqlav-euq guirmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae nawq-anr guirdeuv le-euq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq-euq ghawrmawr ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf taef-a. Ngar nawq-anr deuv ghaq-awr, nawq-euq uqduq ngar tovcaev ma. Khoernar, Pirlirtiv yaer nawq-euq tsawrhaq deuq-euq shaqjir deuvsaef-awr gaq-eu ghawrmawr deuq-anr, bawrtsanq jeqzaq deuq, arjir deuq nae bidzaq ma laer, Daqbir Gawrliryaf-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq naeq-aer Miqyaer jawr-eu garkawv, mirkhanq dawqtawvluf yasiq taef-a laer, Daqbir Gawrliryaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir lafkhoer-euq Gawrliryaf, nawq-euq daefzir lafkhoer-euq Gawrliryaf laer aermawf-eu jeq-aq, heu smr jeq mae. Tiqjeq-aq, Gawrliryaf-anr kharmawr ngae, yawqhar yawqha tiqtiv par siqnya dzaeqlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Gawrliryaf-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq-anr taef-aer, Gawrliryaf-anr deuv ghaq-eu tsawrhaq laer kur nya mae. Smr jeq tiqjeq, Gawrliryaf-anr deuv ghaq-awr nae taef-aer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq Gawrliryaf tiq tiqjeq-aq aqjeq-a. Gawrliryaf-anr kharmawr ngae, yawqhar yawqha tiqtiv par siqnya dzaeqlar-eu mae. Aqdui-euq daefzir lavmuiq lavcawv nya-eu jeq, lafnyir paw aqdui-anr keuvle-euq shaq-eu yanq-eu jeq maqngeur-a. Aqdui-euq daefzir lafkhoer anr-eu jeq hawr-eu, aqdui-euq nuima taq-eu gar nae ir-eu mae. Shaqyanq keuvle ngae taef-aer, aqdui aqdir aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer siqduq dzaeqlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a. Gawrliryaf-anr deuv ghaq nya-euq tsawrhaq-anr taef-aer, Gawrliryaf-anr deuv ghaq-eu tsawrhaq laer kur nya mae. Shaq-eu yanq-eu yawhuiq-anr maqghaqler haw-euq tsawrhaq-aq, aqdir huiq-awr manr-eu tsawrhaq mae laer, ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq-eu maqgeur-a. Lavcoeq lar-eu shaqyanq yawhuiq-anr ghaqler-eu tsawrhaq-anr taef-aer ciqpoeq ciqhuiq naeq-eu geur mae. Smr jeq tiqjeq aqjeq-a. Gawrliryaf-anr deuv ghaq-awr nae taef-aer, Miqyaer nae laeqhmq-eu tsaq-eu jeq-anr yanya-eu mae. Daqbir aqyawf-euq aqda-euq yawbaw luf ngae, Miqyaer Saqmeuqlav-anr khaer-awr cir saevdav naeq-awr tsaq tsovnaeq dzeur-euq mae. Aerkhawf, Daqbir Gawrliryaf-anr deuv ghaq-awr nae taef-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Daqbir-anr siqnya lar-awr, sanqpaq geuflarni laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Gawrliryaf-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq-euq saevdzeuf 10 jeq jav mae. Gawrliryaf-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq daefle ngae nae Gawrliryaf-anr deuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Pirlirtiv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv lar ngae, yaqguq Daqbir-aq, yawbaw luf-eu taefmae. Teungae, aqyawf-euq aqda aqyawf-euq ardov deuq yaergeuf-awr tav lafkhoer jawrluf gar, mrmyawq sarha-ir laer khaer-awr bi ir ngae, Gawrliryaf Irsaqleqlav guirmaf-anr gurgur-aer daeq gar yagaq-euq mae. Gawrliryaf 40 nan byanni gurgur-aer daeqluf khawf, Gawrliryaf-anr guir tiq ghaq-iq maqdeuv ir peuq-a. Heugar haw-awr nae sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq-aq, Daqbir yawnyir yawtir jeq-anr sarjax yif-awr mr-euq gar-anr mawrlar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 21, yawhuiq 25 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Yawmuiq ngar sarjax yif-eu zaqkhav yawmuiq ghaq-or, nawr sarjax yif-eu lafkhoer gar yawnyir-anr mr-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav guirmaf deuq gar yawhuiq-anr mrpaq-aer ghae-eu lof-aer, maqmr-eu mirnae sarjax maqyif nga laer mawrlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Gawrliryaq-anr deuvghaq nya-eu ghaq lafsawq ya-eu mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, aqyawf gurgar narhaq sher. Sanqpaq Sawrluv tsawrhaq teughaq-anr khardeuv saef nya-eu ghaq-anr huiqdui dui-eu lafsawq bif-awr, aqyawf-euq aqbur-anr bisheuq-eu uqtaf, dov-eu ka-eu jeq khawf maqbi dov maqbi ka laer sarjax dzaqtaq-eu maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Aqcawq khoerlof-aer jagar Daqbir yagaq-awr, dawqpae jawr-eu deuq-anr narhaq-eu, Irsaqleqlav mirkhanq-anr noeqshaq duidui-eu jeq lafkhoer nae kakhof naeq nya-eu ghaq aqjeq lafsawq yamae laer aertaq ta laer narhaq-eu mae. Gawrliryav gurgur-aer lmqluf gar Daqbir yagaq ngae, daefluf-eu Miqyaer-euq guirmaf-anr teunav nav-aer gurgur-aer lmqpaq-aer Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lawrkiq ciqkhav heughaq, Pirlirtiv tsawrhaq-euq ghaq aqpaq jeq-a laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqni javcoeq-awr lavcoeq lar-eu jeq-anr taef-aer hawtsov taq-awr, lavcoeq lar-eu jeq-anr ghaqler nar, aqjeq ya-eu nga laer maqkhawdov nya. Aerkhawf, Gawrliryav lof-aer durni lavcoeq lar-eu yawhaiq yawhuiq jeq-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq-aq, lavcoeq lar-eu jeq-anr hawdzeur-awr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr maeqhu paw jav-eu lafsawq-anr hawmawr-awr ghaq yur nya-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2, yawhuiq 12 yawnyir 2-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aq jov-aer nuima taq-euq nga. Caevghae luf ngae, Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr bibyan lar-eu ghaq mae. Aqyawf-euq maeqshi jav-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq manqma armar paw nuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrliryav lavcoeq lar-eu jeq-anr aqcawq khawtsov luf ngae, Daqbir-aq, Miqyaer-anr khawtsov taq-euq mae. Gawrliryav-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq guv-eu maqsiq nya-eu maqngeur-a. Siqnya mae, guv mae. Aerkhawf, guv-eu jeq nae maqbi ghaqlarni, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr mrpeuq ni, guv-eu jeq-anr deuvghaq-awr mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghaq baqlar paq-aer gardanr maqtsoeq-eu dawq ngaeq gar maqnarhaq-a. Daqbir aerluf-eu garkawv aqcawq sanqpaq Sawrluv-anr aergaq ir-awr, Sawrluv Daqbir-anr kur-awr narhaq-euq mae. Daqbir aer-eu, Sanqpaq-or, Pirlirtiv tsawrhaq khoerghaq-anr tiq ghaq-iq guv-eu maqloq-ar. Ngar aqyawf-anr deuvcae cae ler ma. Sawrluv aer-eu, Nawr aq jov-aer janr-awr aqyawf-anr deuvcae cae nya nmr. Nawr-aq, aqli yaqguq taef nga siq. Aqyawf-aq, guirdeuv myanr laf-eu yaer tiq ghaq mae. Daqbir aer-eu, Ngar ngaq Da-euq yawrdeuq-anr bosav-awr hawpir-eu ghaq ma. Arlaf jaqshir hawr-eu khaqkhmr yawryaq bafjaq lar ngae, ngaq-anr caelar ngae, kuqbyan-anr cuvtaeq-awr diqsaef-eu ma. Teulof-aer durni, Miqyaer-euq guirmaf-anr gurgur-aer lmqluf-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lawrcif ciqkhav pyeuf-eu Pirlirtiv tsawrhaq teughaq-anr khawf, khoerlof-aer janrnaeq ma. Miqyaer ngaq-anr arlaf jaqshir hawr-eu khaqkhmr-euq aqlaf-anr nae kakhof-eu lof-aer, tsawrhaq teughaq-euq aqlaf-anr nae khawf kakhof naeqlaf taef-a laer aer gar, Sawrluv aer-eu, Tov-aer ngeur nar, ir-awq. Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-ur laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Daqbir Gawrliryav-anr deuv ir-eu laer ir-eu mae. Gawrliryav aqyawf-euq daeqdaq duq bibaf-eu khoerghaq-anr maeqhu paw bican-awr, Daqbir yawfluf-eu dawqpae oe paeluf mae. Gawrliryav Daqbir-anr hawduq ngae, noeqtoeq duidui-eu mae. Nuima paerlar-eu mae. Daqbir-aq, nanqjawv ni ghae-awr, arghaer muiqdui dui-eu aqli yaqguq tiq ghaq pyeufluf gar aqyawf mawr-awr, Daqbir-anr aernaeq-eu, Dacuir teu khmq aqjeq janr-eu laer yurluf te. Nawr ngaq-anr aqkuiq tiq mawr lof-aer tae-awr sawr-eu nga la laer aer-awr, Gawrliryav aqyawf-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, Daqbir-anr yaqkhaer yaq-awr aer-eu, Lar-awq. Nawq-euq shaqjir arjir khawr-eu bawrtsanq jeqzaq nae bidzaq ma laer aer-eu mae. Gawrliryav-anr deuvghaq nya-eu tsawrhaq gardanr maqtsoeq-eu dawq yagaq ngae ghaq maqbaq-ir-a. Aqcawq ja bur ja doer-awr lavguv lar-eu jeq-anr yawmuiq-aer ghaqler nya mae. Ghaq baqlar paq-aer ghae-eu heudeuq-euq tersar taqnarhaq. Tiq, nuima maqsar paq-aer Daqbir-anr ngaeqnaeq-eu ardov Erlirbav-euq dawq-anr yanr-awq. Nyiq, guvlar paq-aer ngaeq-eu sanqpaq Sawrluv-euq dawq-anr khawf yanr-awq. Smr, yawhuiq yawr nya-eu Gawrliryav-euq dawq gaq-awr taq cawqguv-ir. Tsawrhaq dawqtawvluf jaqmyawf pyeuf jir khawf, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr mae. Oeq jeq tiqjeq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq-anr taq cawqguv-ir. Daqbir Sawrluv-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, Pirlirtiv tsawrhaq khoerghaq-anr tiq ghaq-iq guv-eu maqlor-ar. Ngar aqyawf-anr deuvcae cae-ir ma laer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav guirmaf Gawrliryav nae bilmq guv taq-awr, khavler taq-awr jawr-eu mae. Gawrliryav-anr hawngae, maqguv lar paq-aer maqghae-a. Cargawq kof cav gor-awr, mawrdo huiqdui dui-awr, guirdeuv-eu keuka-anr hawngae, tiq ghaq-iq deuvghaq nya paq-aer maqghae-a. Aerkhawf, Daqbir Gawrliryav-anr hawngae, hawmawr-eu taef-aer maqngeur-a. Gawrliryav-anr hawtsov dov ghae-awr, Gawrliryav-anr taf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu Miqyaer-anr hawmawr-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Gawrliryav-anr deuvghaq nar, lafsawq ya-eu hawmawr nya-eu mae. Gawrliryav teu huihuiq-aer anr-eu mirnae, maqbeu laeqluf-a laer noeq-eu mae. Sheuqghae-eu deuq-or, nawq-euq Gawrliryav lawr aqjox-aer ghae ta. Tiq, tsawrmyanr dov-eu Gawrliryav. Nyiq, aqmyanluf ngaeqdoer aerdoer-awr daefluf-eu. Smr, maqnaq ni nuima maqsar-aer ghaelar paq-aer muirluf-eu. Oeq, nawq-euq paw pyawq mae laer noeq-eu tsawrhaq guv-ir jir taq-euq. Ngaq, deuv paq-aer ghae-eu deuq maqdeuv-ir ni caev yaf taq-euq. Kof, aqyuif ghaq khawf guvsaef taq-euq mae. Daqbir aqjox-aer nuima if-awr khaqduq ni ghaenya-eu nga. Daqbir-aq, tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni mr-eu mae. Nyiq, lavcoeq lar-eu jeq-euq narkhan lafsawq jav-eu gar hawdov nya-eu mae. Smr, Gawrliryav taf-aer huiqdzaeq gordzaeq-eu Miqyaer cawba laf mae laer Daqbir siqnya mae. Ngaq, aqyawf yawrbo ngae, khaqkhmr khaqlaq-anr ghaqler-euq lof-aer ghaqler ma laer noeq-eu mae. Jeular ngae, Daqbir-anr Miqyaer cawba-euq mirnae, yawrbo ngae, yawr-anr kawfsaef jaqlar-eu laer lar-eu khaqkhmr khaqlaq arlavjaqshir-anr ghaqler nya-euq mirnae, Gawrliryav-anr ghaqler ma laer noeq-eu mae. Daqbir yawqhar yawqha-euq ghaq-anr maqngeur-eu, Miqyaer-euq ghaq-anr, Miqyaer-anr nuima huiq-awr ghaq ghoe-eu mae. Maeqhu paw jawr-eu Gawrliryav-anr khawf bi ghaqler laf taef-a laer nuijan hawr-eu ghaq yurduq pyeuf-eu mae. Jeular ngae, Daqbir khaqlaq khaqkhmr-anr ghaqler-euq khoer-aq, Gawrliryav-anr yadeuv ngae bideuv ghaq nyani laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Kof jeq tiqjeq, aqcawq-anr khawf Gawrliryav-anr deuv ghaq nyani ghaq bif-eu mae. Yawkhav-aer kan-eu shaqzanq keuvle ngae, jan-eu jeq-aq, yawqjeq yawq navmaqtser huiq-eu mae. Nawq nae pov yataq-eu jeq, jawrduq jawryar, myavpyawq narmaer, aqcawq nawq-anr haw-eu heudeuq navmaqtser, nawr jan-eu jeq huiqdzaeq mae. Miqyaer-anr jancoer-eu tsawrhaq-anr aqcawq jancoer mae. Sanqpaq Sawrluv Daqbir jan gar hawmawr-awr aer-eu, Tov-aer ngeur nar, ir-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-ur laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Sawrluv Daqbir-anr aqyawf-euq guirdeuv-eu keuka bifnaeq-awr bidm hawngae, aqyawf-anr maqtsaq-eu mirnae maqdm-a. Gawrliryav naeq-aer yadeuv-eu lof-aer shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae yanr-awq. Tiq tiqjeq-aq, aqcawq nawq-anr aqyawfmaf lof-aer bidur lar mawf taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq jir-euq guirdeuv-eu keuka nae Gawrliryav-anr maqghaqler nya-a. Smr, Gawrliryav-anr deuvghaq ni Miqyaer aqdui-anr aqdui jav-eu lafsawq mrmyawq keuka pyurshuir bi ymq mawf-eu mae. Daqbir Gawrliryaq-anr deuv-ir ngae, yawqha-anr dawqpaeq taq-awr deuv-ir-euq maqngeur-a. Daefluf-awr baoq huiq-eu Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larni noeqtmq-awr deuv-ir-euq mae. Huiqdzaeq gordzaeq-eu noeqtmq-eu arpyar jav-awr mr-euq mae. Daqbir Gawrliryaq-anr deuv-ir ngae, maqir mawf maqcawq-aer ir-euq maqngeur-a. Nuima keuv-awr ghaqler ni caevghae-awr, tsaq oeq nae beuvghae-awr, narkhawr nyiq pav-aer tavghae-awr, coqdzae le-euq gar uqduq tovcaev naeq-eu mae. Sheuqghae-eu deuq-or, Daqbir lof-aer garkawv dovlar ngae, maqcaev yaf ni maqguv ni gardzaq shawq-eu saqdaef saqnar anr-awq de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. sar sar ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-euq dawqpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Aqsar sar ngae keuvni nawr saqjav zir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.